Мари и лэм, люметам чон возэм. Тага люман справочникаш Угарман, Вича, Пермь, Удмурт, Пошкарт, Свердловск да Татарстан кундем лаште Мари влакан илэме тюжем утла ял люм рушла марла пурталтан. Могай аммал дене тиде книга савыкталтеш да кюлан туду пайдала лиеш, вашмутом Вера Горохова пала. Шочмо вердак йӧратымаш дене темше муро курымашлык, шке историйжым, легендыжым аралыше Марий ял. Историйже, кудыжо ятыр ий ончычак шочын да тудлан лӱмым пуэн. Марий ял-влак таче Марий республикыште гына огыл, тыгак Виче, Пошкырт, Пермь, Татарстан, Урал, Угарман, Удмурт кундемлаште улыт. Лачак нине шым регионышто марий-влак тӱшкан илат. Ӧрдыж кундемыш каен але ял лӱмым колын, чӱчкыдын йодыш лектеш. А марла ял лӱмжӧ кузе лиеш? Тиде йодышым рашемдыме амал дене Чолга мер пашаеҥ да журналист Светлана Пихметова тӱрлӧ кундемласе марий ял-влак нерген «Марий ялем, лӱметым чын возем» справочникым лукташ шонен пыштен. Обложкышто ме пуртенна Торъял, мемнан марий кундемсе Торъял район фотосӱретым Денис Речкинынам. Молан Мариелынам пуртышна, тиде шым регионжымат, вес кундемыште Российсе моло кундемыште илыше марий-влакын шым регионжым, ик тӱҥрӱдыжӧ тиде Мариел уша. Сандене ушышыжо мемнан Мариелак лийже манын Мариелысе фотом шынденна. Шонымаш пешак шукерте лектын. Марий-влакын илыме кундемлаште ял-влакын лӱмыштым рушла марла чумыраш. Мый марий журналистикышке коло ий ончыч толнам. Тунам икмыняр ий гычын уже мые вес кундемлашке, Пошкырт кундемышке, Татарстанышке, Киров кундемышке гастмо дене, командировка дене коштмо годым ял-шамычын лӱмыштым газетышкына кузе чын возаш ыле манын тыгай йодыш тургыжландарен. Мутат уке, тӱҥшотышто вот Пошкырт кундемысе ял-шамычын марла, рушла марла спискышт лийын, молан манаш гын, тиде пашам Пошкырт марий-шамыч коло кумло ий ончычак ышташ тӱҥалыныт, и тыгай список лийын Пошкырт кундемыште верысе газетыштат савыкталтын ыле, а посна тыге справочник семын мемнан лийын огыл. Тидын годымак мемнан вет Пошкырт кундем вел огыл, тӱшкан илыме, марий-влакын тӱшкан илыме кундемже шуко. И чыла чумырен лукташ гын, сай ыле ман шонымаш эре вот тургыжландарен. Мыйым вел огыл шуко журналистым, тӱҥшотышто марла возышо журналистым, марий журналистым. Молан манаш гын, мыланна вет газетышке возыман тудым рушла вел огыл, а марла чын кузе возалтеш. Вот ятыр жап эртыш, ынде тыгай и койышко шунаме журналист, мер пашаеҥ Анфиса Эманова ден мутланышна. Тыгай пашам тӱҥална гын, кузерак шонет, мо кертына ыштен, айда манеш, вот кумылын полшем. Тудат вет шуко вере вес кундемышке журналист семын коштын командировкышко. И тиде пашам мемнан Марий газетын тӱҥ редакторжо Александр Саликович Абдулуфат кумылын сайлан шотлен, проектым возышым культура министерствышке, и тидым пеҥгыдемденыт, планыш пуртеныт. Справочникым ямдылымаште журналист-влаклан тӱрлӧ кундемласе активист да краевед-влак полшен шогеныт, а тыгайже каласыман кажне районышто уке. Садлан южо кундемым тӱрыснек шке шымлаш верештын. Оҥайже весе эше картыште мутлан тиде ял уке, тиде лӱм, а чынжым гын тудо марий ял лийын. Шонышна кузе лияш, тудо ялым пурташ але уке, кызытсе картыште вет уке тудо, ялжат уке, калыкшат вес вере кань пытен. Но кунам тиде ял марла йоҥга, и тыште иленыт марий-шамыч, кузе тудо марален кодаш огыл? Тыгай еҥ пуалтын гын, ме лучо палена гын, тидын годым вет эше улыт эше кудо тиде ял лӱмжым шарнат, молан возен кодаш огыл манын, тыгай шонымаш дене тиде ялымат пуртымо. Сандене тиде справочникыште к
кызыц мо ял-шамыч куды куштилат, калык еҥ-шамыч тугай ялым веле огыл пуртыма, пуртыма эше пытыше ял-влакымат. Тыгай оңай сӱрет лийын кайыш Угарман кундемышке. Мемнан могай справочник уло, могай источник уло, тудын негызеш мы ямдылышна Угарман кундемысе марий ял-влакым, чын лӱмыштым. Но тергашлан мый пушна активлан, мый мутлан куд ялым возен колтенам вет Тоншай районын, а тудо мылам нылде кутыдо ялым возен колта. Мыйланем тиде пеш мон лийын кайыш, лӱдыкшӧ. Тугеже мый моткоч шуко ялым ӧрдыжеш коден кертамыс, тыге ик куд ялым пуртымо ден гына. И вара мый тиде пашам келгынрак ышташ пижна. Тыге вот тушто крайвед-шамыч полшеныт, мый нунын лӱмыштым чылаштым кӧ полшен кажне кундемым дене пашам ышташ, нунын лӱмыштым посна список дене пуэна, кучылтмо литературымат пуэна. Марий илем, лӱметым чын возем справочникыш Угарман, Виче, Пермь, Удмурт, Пошкырт, Свердловск да Татарстан кундемлаште марий-влакын вераҥме тӱжем утла илемыштын да воктен йоген эртыше шӱдӧ наре кугурак эҥерын лӱмыштым рушла марла пуртеныт. Тыгак книгам Денис Речкинын фотосӱретше да кажне районын географический картыже сӧрастараш тӱҥалеш. Карта шотышто марий-влак илыме кундемла картым тыгай муаш огеш лий, нимогай интернетыштат, нигуштат уке. Сандене ме шке гычын сӱретленна контурный картым мунна, да вара мутлан Свердловск областьын теве тыге возеннак могай районышто илат. Тиде мый тӱсым весым пуртем да шке ӱмбачынже йытыран гына возен шындена район-влакыштым, лӱмыштым. Тидым ышташ лиеш ыле писынат. Марий съездлан шошымак писын, кажне кечынак эр гычын кас марте кыртмен пашам ыштет гын лиеш ыле. Вот коронавирус амаллан кӧра адакат шуйныш тиде паша, кеҥежымат пашам ыштышна эркын, изин мом колтен шогеныт, вёрсткым мен пашам ыштем гын ыштен шындыл шогенам. Куштыжо вашталтылме, куштыжо гын мо теве таче кечынат, вот картым эше мучаш марте вот таче возен мучашлен шуктынена. 2 октябрь марте тиде книга калык деке миен шуэш. Мен шонымаште вот тиде паша эше ышталт шукталтын тӱрыс манын она керт. Молан манаш гын, кажне кечын вот кузе эше ала-мо ешартыш лийын кертеш. Сандене ме тыгай йӧным ыштена. Мемнан Марий газетын сайтыштыже, Марий Википедийыште тиде мо справочник лиеш, шке шонымашым, шке темлымашым пуртен кертыт кажне кумылан. Мемнан ала киен кодын тиде ял, але ме йоҥылыш возенна, вет жап эрта, таче вот тиде ял пурен, а эрла алагудо тиде радам гычын пытыше ялышке савырнен кертеш. Тыгай моат уло, лӱдыкшат уло. Сандене вот мый мо тиде справочникым кӧ кидышкыже налын кучен ужеш, онча, эскера, вот нунылан темлымаш, шке кундемысе ялыштым эше икана, но ял-влакым эскерен, мыланна темлымашым пуштыле ман шонем. Марий илем, лӱметым чын возем справочник ончыкыжым кажне журналистын, мер паша еҥын, туныктышын да шке кундемым шымлаш кумылан кажне еҥын ӱстембалныжак кийышаш. Вет лачак нуно тиде йодыш дене кажне кечын гаяк вашлиялтыт. Справочник ончыкыжым журналист-влаклан моткочак кӱлешан. Газетыште возымо годым тӱрлӧ кундемлаште илыше марий-влакын ял лӱмыштым, ола лӱмыштым чын возашлан журналист-влаклан тиде пеш кугу полыш лиеш. Мутлан даже телевиденийыштат вет ял лӱмым ойлымо годым, а марий-шамыч ӧрдыж кундемыште шукын илат, ял лӱмым чын она ойло южгунам. Тиде мен шонымаште моткоч кӱлешан паша. Книгажым ме луктына, справочникшым бюджет кӱшеш, культура министерствын полшымыж дене, Кугыжаныш национальный политика программы негызеш луктына тидым. Сандене делегат-влаклан, кажныжлан пӧлек шотеш лиеш. Тылеч посна кодшо экземпляржым мый пунена библиотекылаш и школлашке. Кузе лиеш тидым эше шоныман, кушто вот
кузе манаш мари ялла кулот, мари школа кулот, вес кундемыштат. Нунылан, конечно, тидым пуаш кӱлеш. Шке пашаштышт кучылташ и самырык тукым палжы манын. Марий илем, лӱметым чын возем, савыктыш марий кундемын сылнылыкшым, марий ялын историйжым тӱткынрак ончалаш тарата. Иктаж илем воктеч эртен кайыше еҥ тыштат марий родына-влак илат, манын шоналта гынат, справочникым ямдылыше-влак арам огыл тыршеныт, арам огыл куралдыме пасум куралаш тӱҥалыныт. Вет тыге марий ялын марла йоҥгалтмыже калыкын ушыштыжо кодеш.